questa frequenza? Io ci sogno, non ti sente. Au, Cambia canale, cretino! cu sta parando? C'ho un messaggio urgente da mandare! Ne poco. Ma qualche tempo che io stai parlando. Au, Pronto? Mi senti spirito rumoroso? ti sento io. Au, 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 au. Au. Io paro. A una da piazza, spirito rumoroso! Certo sappiamo. Mi interessa la tua voce! Faccela sentire. Au! Chiara puzzolente chiama spirito rumoroso! Se sei in ascolto fatti sentire! Chiama puzzolente, ti sento forte e chiaro da occupare. Spirito rumoroso è in ascolto, puoi parlare! In quale situazione ti trovi? Dai, parla che ti ascolto. Senti, c'ho la pula che mi segue e porto un carico di cose lunghe e pesanti. Che cosa mi consigli? Passa e chiudo. Cammina ancora per una decina di chilometri. Passa il salto del lupo e poi sei tranquillo. Anche se là ti fermano, non ci fare caso perché là è una zona dove loro mangiano. Ho capito, spirito rumoroso. Ti ringrazio. Proseguo il mio viaggio. Vai, vai. Osso Chiatto chiama Osso Bruno. Au. Questa sera ti vorrei invitare quando arrivo con il mio camion. Chiure. C'ho un appuntamento con due belle cotolette piluse. Da così ce li mangiamo assieme. Perché non mi da mia. Su tapatiscino fatti sentire. Non me ne chiedo vengo io. Osso Chiatto, ho ricevuto il tuo messaggio. Qua è Osso Bruno che parla. A stasera ne sfuppiamo sti due cotolette pelusi. Io arrivo verso le 8. Ci vediamo sempre al solito posto. Quella, smettete di parlare adesso! Che mi devo inserire anch'io? Oh, oh, calamaro fiorentino! Cretino! Tu sai che per fare un camionista avevi palle negli occhi noi? Che avevi i coglioni sotto lo stampaggio? E per questo vi vantate? Perché avete le palle e i tiri? E quando i tiri non camminano, non cammina più niente, lo sai tu questo, no? Certo che lo so, certo! Perciò facci parlare! Ma io devo parlare con mia cugina! Le autostrade poi sono nostre! Anch'io ci lavoro! Perché noi ci passiamo giorni e notti insieme! E che vuoi? Cretino! A me? Noi siamo avventurieri! E so cazzi to! E io adesso sai che faccio? Ti accendo il lineare, lo scapponcino e magari lo scattapagno, cretino! Oh, calamaro, chiudi la frequenza perché tu rogni un papà. Oh, e che perché ti rosa?